tenían a Sonic desde una vez. ¿Por qué suena así? Ratito, que me suena No. Ah. Vamos a comer. Vamos a comer. Vamos a comer. Vamos a comer. Bonito gatito. Bonito gatito. A ver. ¡Ay, lo siento! Pataditas. Tres pataditas. Patatas. Tres patatitas. Tres patatitas. Tres patatitas. ¿Quieres nada? Ya te mandaré ahí de donde hay gatos y animales. Oh, vale.
te lo comiste. ¡Ah! Vamos a comer otra cosa. Venga. ¿Quieres pesques pegado? ¿Quieres pescado? ¿Pescado quieres? ¡Ah, qué bien! Digo... ¿Es esto? Ahora quiere que... Oh, casi con mi mano, Tan querido que no con tu mano, solo es un gato bueno. Te voy a llamarte Sonic. ¿Eh? Sí, es un nombre. Mi favorito. Lo que miro, la película. No grites, no grites, no grites. No grites, por favor. No grites. Grites, por favor. Por favor, no grites. Por favor. Por favor, no grites. Vamos. ¿Qué ponía poner? Somos todos gatos. Somos 4 gatos. Y 2 perros y una oveja. Un conejo, Diego. Venga. ¿Quieres que te llame Sonic? Oh, si ya lo has dicho. ¿Y el seca? Vamos. Ten cuidado, Ginger, que él corre muy rápido y... ¿Tú lo has visto también? Sí. Oh,
ten cuidado que le muerde. Venga, ¿vives? No me da algo. Me voy a llevar. Venga, ya le a casa. Espera. Am I afraid someone is one way? Espera. Ah. Espera. Sí. Pero yo voy a limpiar esto. Estoy limpiando esto. Pitufo. Pitufo. No quiero porque Sónica es un gato y hace temporada. No. Voy a limpiar otra vez de esto. Así a limpiar. Ah, no. Hoy no tengo que limpiar. Debo limpiar esta caca de aquí. Como ves que hago. Esta termina muy rápido. ¿Y ahora qué hay que hacer al gato? Es un sobre. Es un sobre. Es un sobre.
gatito, ¿qué quieres hacer? ¿Tú ves algo? Ah. Oh, eres un ratón ahí, ¿verdad? ¡Ah! Ah. Sigan. Venga. Yo siéntate ahí, ahí. Adiós chicos, y suscribiros al canal en Amaya María y dar likes en Amaya María. Adiós.